La chanson de la rivière. Dans un village reculé, où la rivière façonnait la vie elle-même, vivait Chidinma, une orpheline de 10 ans, avec sa grand-mère dans une petite hutte en terre battue. Ses parents étaient morts alors qu'elle était encore très jeune, ne lui laissant que le souvenir des chansons de sa mère. Chaque soir, lorsque le soleil disparaissait derrière les collines et que la rivière reflétait le ciel orangé, Chidinma s'asseyait sur un rocher usé au bord de l'eau. Elle fredonnait les mélodies que sa mère chantait autrefois, des airs doux et envoûtants, qui semblaient porter à la fois la douleur de la perte et l'espérance du lendemain. Ces chansons n'étaient pas de simple musique, elles étaient des prières pour la nourriture, l'amour et la protection. Les villageois la plaignaient souvent, murmurant « pauvre enfant, qui chante seul au bord de la rivière ». Pourtant, nul ne pouvait nier l'étrange magie de sa voix. Même les anciens du village, endurcis par des années de labeur, interrompaient leurs tâches du soir pour l'écouter, le cœur attendri par la pureté de son chant. Un jour, un marchand itinérant, traversant le village sur le chemin du marché, entendit la voix de Chidinma flotter au-dessus du murmure de la rivière. Envoûté, il suivit le son et la découvrit assise seule, les joues couvertes de larmes poussiéreuses, chantant d'une voix vibrante. Ému au-delà des mots, il lui offrit un petit repas. La gratitude de Chidinma fut discrète mais profonde. Avec le temps, le marchand apprit son désir d'aller à l'école, d'apprendre au-delà de la rivière et du village. Voyant son intelligence et sa détermination, il promit de financer son éducation et de veiller sur elle. La nouvelle du don de Chidinma se répandit rapidement. Les villageois, qui autrefois la plaignaient, se rassemblèrent désormais au bord de la rivière chaque soir pour l'entendre chanter. Les cultivateurs, épuisés par de longues journées de travail, s'arrêtaient pour écouter. Les marchands de passage déposaient de la nourriture ou quelques pièces. Sa voix, jadis une plainte solitaire, devint un flambeau d'espoir et de guérison. Des années plus tard, les chansons de Chidinma dépassèrent les frontières de son village. Elle devint une jeune femme instruite et confiante, voyageant pour partager sa musique et ses récits de persévérance. Jamais elle n'oublia la rivière qui avait été à la fois sa scène et son sanctuaire, ni les petits gestes de bonté qui avaient transformé sa vie. Leçon, même dans la douleur, les dons uniques de chacun lorsqu'ils sont nourris de courage et d'espérance peuvent devenir une lumière qui attire l'aide, inspire les autres et change des vies.